PHE asai kamatu mesen ke jonalang ki pia menpen rara tuma phanku kache hoa langsi kapaju Jamuna arong along bongkrui ke klang adim drone camera pensi kiri ketali basai kedeng B.Ed College Hamren Rong Supipen Dongkamukam ke Pontu Der Puthak Herang Kiamai Kangni Kardong Pinikar Benglong Life Adap Abirta Longpen Dilisa Mijuli Baby Nganar Jikta Bertang Tonpen Lang Chiho Kijunang Puthak Ralatum Apong Juning Ridera Pita Arpu Kidoatum RD Kipi Pedarajong KAAC CEM Tuliram Rong Hanga Phansi Kelang Chari Dunji Aphan Kachuning Ripadupon Volongko maji mate bokulia rong supia long kido water supply scheme along apor atengpen kapang tir thederajok ralatum lang chihusi junangarello laso joini ralatum a au kaprana phanta kapheri memiason dukoplo ningkan kapang tir bang videt ajoini lang alang pongpen kosonsi keter keralang nang kibuma nang litum lang ikta Lapen halapu bong along tami keter keralang lang ponita. Laso puthak radatum abatai kelang cariarpu kedua tumaphan chuning ripaduponlo. Bonta RD kipi pedarajok sai jokje KAAC CEM tuliram rong hanga phansi kelang cari dunjia phan kachuning ripadupon. News X report Karbiang Long Live. Kedamtang jakhoni phai kora sirkep arni jiten khaklaria phan bongkroi kateng kheng bena joksi rongbe rongthak asoratum doan kapheri aphon kerko ajok amina arit sai chutiki damji aphanta hai hisi sayamo intona koklo jakhoni phai kora troxy arni jiten khaklaria phan kateng kheng abongkroi ira dikhalpania roya dung artu ajo kidobera jok ajo phirlota rong asoratum amekanu jangthek bangwesi donang pronglo Labang Solam Deputy Chairman Rites Inghipen RD Pidunsi Adimalong an Humri Dunsi Angton Pen Cherap Chitudunlo Bang Soajok Jahoni Paitom Kep Arni Dong Mukak Range Office Staff Atumpen Chelangsi Drone Camera Pen Setami Monitatum Kilidam Hai Hi Adimalong an Kiri Ketarlip Padupon Patumi Bongkrui Ki Klang Adim Zamuna Arong Labang So Piasa Long Sivang Tilong Bezinin Tum Labang So Aroi hatlo lapen non ni tum mang bom lo labang so bom kru kona sidoma lil tum la drone pensame penangan kiri tar liblo peda pentalo lapen nil tum long la forest department adolo pu kazirunga pen adolo lapen ladak dokmoka range pensitame dolo Penangapo ritarlip det penapi bangso abongkroi laso hawar pen avilu pu ingnam braiko masaikia tumpen pangdak det penapi KAAC Deputy Chairman Rites Inghiaphan Pachini Ponsi Deputy Chairman Inghipen Radaphan Pachini Thulo Labangso hawar along bongkroi avilu pu arjulong si radatum aningarong chipi bonlo Kubangke lagi nongong district ang hoilo la labangso aroi kini bom bangke lake dighol pani aroi lo labangso dighol pani aroi Labangso hapu doboka reserve pensi labangso bongkrui nang hat peda masih non anda halas suara tulong si dolang pesi dan ada karara tum ninjering kilo lapena footprints aking bob samet heglong lo forest tum kan india teng masih ini bangke rara tum turpak lo labangso marat mare ngapi mate labangso bongkrui ladak pen hitung ji pasti kasesong nang dobom lo kami unan ke forest team tum nang pale lo Lailo lah ke nongong district ang hoilo. Aku bang Karbiang Long hoilo. Halapu areng keso jiten khaklaria phan mesena se kelangja phan pura KAAC Deputy Chairman pen Cherap Chitodunsi Nogao ansi Ponthulo Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Tara langsoke Karbi Jutang Jubat Nim Rokom Kabirtia Waikang Lopotsi Madu Atumta Karbia Kepen Kacherap Loatheng Bitheng Prang Jongsi Nangki Ejening ke Hang Do Pulote Nilituma Hinpen Towar Thopiding Luposi KCS Maipu Chandra Singh Kro Pangdakpon Kedamtang Jakhoni Paitom Kep Arni Adawa Porahut KCS Sasahe Madungarai Malom Hambi Aklim Ipon
Hambi aklim ededaphi kese samaipu Chandra Singh Krokaning jatengke tara langso along prek jam jutang pen kacerab lo atheng biteng prang anke iponji lapen eponang po athe lahai hui atheng biteng prang nonakai ke nangvir bom tanglo lahai nangvir bom pulote koson si karbia jutang kereng unjilang athe ong dung atheng biteng prang pen kacerab thepek do lason si ilituma khai alongke hambi kapathu lake ilituma khai kapathu asonlo ahambi ke pathu bom seta kapathu ia hambi arongke nangvir bom pulote koson si pirthe sining ruretik karbia khai atum kapathu anathu ke dudunjilang lasi kapathu ta rengbom nangji pulote ahambi ta arong donangji non ke la hai hui atheng pi arong ta epon pe pulote aniwang ta nampi namdur ke paru loklo lason ahut ing namalong kedo hambi benchenglo prek jam karbia khai atum kapathu pen kacherab lok lapen jutang anathu pen kacherab lok atheng pi theng prang anke sok kachuti sonsi asai tiki ponang kokpo pusi ningje halapu kese sakong chunbang vidya sing rong pi kaningje ponatengke non ke bangjia porahut kph arlo along chiri kep anbak longle pathik pondet se karbia jutang pen kacherab lok atheng pi theng prang jasemet loru tarsing lochin lorop phongrong chehelobor doana theng pi e ponang po athe non ke habit haramta lahaya hormu birbomlo Hambi mate simrit ke amailong kesia sahin pen KTM CRI a principal Dilip Katharaphan kachurolam the palipon athe lahai kadu kave ke epon ahambi aklim ke kathara sang hopensi pipa jiodonlo bangso ahambi aklim kelong ke joy ke kali bonta kathara sang hwa bang lapuson kelong kisum krung ahormu setami methang akhaya jutang jupat jasemet karbia khai kapathu anathu kapareng verjipu ke matha thipena jok piniarni tara langso along hambi aklim rongni kipidon thegapot kurwang thulapen kachuru pajir ponlo news report Rosan Hanse Karbing Long live B.Ed College Hamren Harlong Jove along Kapathik Tangadim Puthot Kikim Thujia Phan Rat Chetopen Maikang ni along Ningduk Chipi Pen B.Ed College Kelong Thubek Jia Phan Kachuning Rerinti Bachelor of Education Mate B.Ed College Hamren Rongsupi along Kikim Ponjia Phan Harlong Jove Sarbang Nerken Chekroi Sarpen Long Lipi Ponsi Long Isomponlo Lasoaphi Adimak Long Amat Setami Longli Allotment Kipian Parta Adim Kisi Kedang Adim Claim Klesi Hamren Arat Chini Nepin Pen Adim Kelarajok Ning Kang Samse Chepaklang KSA Hamren Head Branch Pen Patir Piponsi Ongdung K Party Alam Chipu Pepin Pen Chetongdun Si Lasoa Mayalong KSA HSB Amaipu Timothy Rompi Maichari Ponsi Inut Pen Inut B.Ed College Hapothak Lam Thejaidun Si Socheng Pen Hamren MSC Constituency EM Banghini Anparta Lakha Inkoi Baitha Langso Mate Vothat Langso LA Constituency MLA Dr. Mansing Rongpi MP Horen Singh Be Doan Pen KAAC Kachari CEM Turiram Rong Hangaphan Chetong Damsi Puthot B.Ed College Kachelong Thuvek Jiaphan Bor Ipon Pupusi Alamrai Dengpong Kedamtang ni thamong bong social media long ke klangpon la ke dak pen achar katerek ponji mate adim ke larji po alam sini tum chini pon la si la so lam yong sia hok polote nil tum ning duk chipik langlo la pen la so arona bangke nil tum kroi pon thek the hamren along ke do organization do an la pen keduk overat an sita nil tum la so arona bang phan ke dak si bivek nangji pusin nil tum council authority la pen la so aphan kelar ponji po aning ke do tuman sita aning ka chelar pen dake wanje phansi nilitum chuning ripon lo Mayalong Kachetongdun KAAC Border Chairman Richardson Hanse Religious Minority Board Chairman Joycing Tiso Hamren Municipal Board Vice Chairman Hedsing Rongphar Socheng VDC Chairman Roman Pator Board Chairman Barin Krishna Prasad Sharma Pendanglo ke Ongdung Arartum Chetongdun College alam social media long ke klang lo sino tum manghulo thirik jokason lo kupya posin la da ke sik tang da hormulo ma matang te hala dak dong ka long tong akaprek di isi district long hini tong kapanong do kong ma punul tum mathalo las jonsi hini kali isi weta hormulo bulo tang te la ke hamren along da harlong jowe lo hamren town lo bang inudar lengisar si amet hang hawara long anam amui en e pin pen kon makenang ji adang chepek atlo la pen la so teng si
along later hood at law by at law towar kado kawe claim at law la so phi non pinier ni bangke Adap Abirta kelong thu la so bang sin tum jesemet ke therak lo la penning oil lo Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live KAAC EM Barim Rajendra Rongpi Pen Siaga Rengma Adum Chepatir Pi Ponsi Jakhongni Phai Thomke Barni Anerlo Porphai Isi Malom Silonijan AG Church Adum Kedo English School along Autonomous State Demand Committee Rengma Regional Committee Kachapa Mitua Maikangi Mailong Siaga Rengma Pen Kachapem Phua Mailong Aluhi Aman ASDC Central Committee Pen MLA Barim Hemsing Tiso EM Barim Singnot Kro EM Barim Rajendra Rongpi KAAC Chairman Barim Daniel Teronatum Chetongdon Bangso Amai Along Rengma Atum Angbong Ningkan Kre Phokre Troa Pipen ASDC Klembang Atum Pen Chetong Tulong Apot Isi Ningkarong Alam Chebaklangpong Penang An Chingwai Padupon Det Penapi Puthot ASDC Asong Kapang Tangalong Rengma Regional Committee Ta Kapang Tang Pontu Japan Isi Ingtang Kring ASDC Rengma Regional Committee Asong Sengponsi Arputa Chebakponlo Arpu ki Pekpon Teng Pen Solomon Rengma Phan Maipu Arpu Pekpon Bangsopi Dunmaipu Gwarile Rengma Rose Rengma Chunbang Ligusing Rengma Rabchunbang Rechinglo Rengma Pendanglo Bangkre Pho Atumaphan Kaprek Arpu Pekpon Mai along Kachetongdun Aluhi Atum Penta ASDC Asongke Methang Regional Asong Apotse Chinghondo Lapen Karbiang Long Aphan Kenang Sodbinong Kedamtang Arni Pine Pena Alam Pen Song Angbong Chethak Phunsi Prungjin Prungjamlo La Song Bong ASDC Asongke Avidet Asonsi Manderlo Seta nonta pordolang apotsi kemang ason pachun nangkok ja apotsi puthot claim dam pontu pamilo nang pusi lam than pondrintisi mai pachunlo kote ami 92 pora thaki ahise kintu majot sinobino hoy gol government mane duita bhag hoy gol dissident group ulale tar karone council e dui bhag hoy gol tar council to dui bhag hoa karone amar ASDC o dui bhag hoy gol tarpora ASDC na thaka hoy ahise kintu aji ASDC ako dangi dhurise ASDC koribole aru amar Rengma Regional Committee aji reform hoise aji pora ami loge bhage kam kori ja Bokajan Penanantera Karbiang Long Live Kedamtang Jakhoni Phaing Kora Trok Arni Kopai Kelangno Penajong Corona Akesopen Arong Kachewajui Forest West Division Asaipu Kalitang Joycing Biaphan Rongmong Bialong Forest Asaikiatum Kachikimo Padupon Kedamtang Inkora Sirkep Arni Porphai Kepa Pormalom Rongmong Bialong Parku Pahar Northwest Range Achokomar Langkhang Forest Subbit Asaiki Ramsing Terang Wildlife Protection Achokomaratum Lapen Rongagora Forest Subbit Achokomaratum Chingrum Petpen DFO Kalitang Joycing Bay COVID-19 Akesopen Arong Kachewajua Puthak Ningduk Chipirinti Laswa Hot Alangitum Milur Kaipen Kalitang Joycing Bay Akarjong Chomring Milapen Chomrong So Along Mesen Pen Kapalidun Thekja Phanta Arnama Hirjumi Hangpi Rongmong Vipen Lopsing Terang Karbiang Long Live Kedamtang Jakhongni Phaing Kora Sirkep Aningwei Hawar Kehat Mate Haurakha Development Block Asahe Malo Kanghu Kilodahot Computer Gesalang Ponglapen Tangka Kanghupon Non barla por ahut lapen hin langithe kanglo anparta corona akesopen lockdown kipi kicho move kijun move apor ahut kedamtang Jakhongni Phaing Kora Sirkep Aningwei Hauraghat Mate Hawarkeha Development Block Asahe Malo Kanghu Lutjok Kanghu Kilodahut Block Asahem Assistant Engineer Ponit Raizung Pen Executive Engineer Rengkhang Basumateriatu Kedoanathu a computer Gesalang Ponglapen Tangka Ihupon Lablo Bangso Asahe Malong CCTV camera ka bedara jok Kedamtang Arnita Lapusong Kanghu Kilot Dolo Laso Puthak Hauraghat Police Station along Lamphoi Pidamno Pusi Chinidum মানে এইটো রোডটো মানে ৰাতিপুৱা ভাগত আমাৰ ষ্টাফ বিলাকে যেতিয়া আহোঁতে অফিচত এই ৰ'দটো মানে দৰ্জাৰ সন্মুখতে খুব পৰি আছিলে খুব এইটো ৰ'দেদি চুৰবিলাকে মানে খুব দুজন নহ'লে তিনিজন হ'ব লাগিব ডাঙৰ কম্পিউটাৰ লৈ গৈছে গতিকে এইটো ৰ'দে হ'ব এইটো ৰ'দ পৰি আছিলে মানে আপোনাৰ
গোটেই সেট আপোনাৰ মানে ইউপিএছ আছিলে চিপিইউ আছিলে ইয়াত মোৰ মানে প্ৰিণ্টাৰো আছিলে সেইকেইটা মানে গোটেইখিনি লৈ গ'ল চোৰে আৰু লগতে তলমাৰি পাই পেলাই আকৌ মোৰ কিটচেনত আছে গেছ আছিলে চিলিণ্ডাৰ আৰু গেছ ষ্টভ আছিলে আৰু ৰেগুলেটাৰখিনি লৈ গ'ল ভিডিঅ' চৰাকো জনাইছোঁ পিছত কথাটো তাৰপিছত এতিয়া এফআইআৰখন দিয়া হৈছে যেনেকৈ ৰাজেন্দ্ৰ ছাৰে ক'লে তেনেকুৱা ঠিক তেনেদৰে মানে এতিয়া ছাৰে তেনেকৈ ব্যৱস্থা লয় আমাৰ মানে অতি সোনকালে এইটো আমাৰ কাৰণে মানে ধন্যবাদ ভাল হ'ব আৰু মানে চিচিটিভি ব্যৱস্থা ৰাখিব পাৰিলেতো বহুত ভাল হ'ব আমাৰ কাৰণে ভাল হ'ব যেনেকুৱা আমি চব বস্তুখিনি মানে যি হৈছে যি মানে কেম্পাছ ভিতৰত সেইখিনি মানে আমি মনিটৰ কৰিব পাৰিম Dena Rongpen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tang de pinya Adap Abirta ki lapon sigang tonik lo, dome thakme arni kimi.